Ayahanda serta isteri yang tercinta, ahli keluarga, rakan-rakan niaga, vendor, rakan-rakan media, barisan key leaders dan keluarga V5 yang diraikan sekalian. Jutaan terima kasih kerana sudi menghadirkan diri pada Majlis Amal Majlis Annual Dinner V5 Group pada tahun 2021. Ayo sama-sama kita berikan tepukan gemuruh kepada diri masing-masing dan kepada semua barisan V5 yang berjaya menjayakan program pada malam ini. Pertama sekali, marilah kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita dapat berkumpul bersama pada malam yang penuh barakah dan bermakna ini. Sebenarnya acara dinner seperti ini merupakan acara tahunan yang kita telah adakan secara konsisten bermula pada tahun 2016 lagi. Cuma dinner kali ini kita adakan bersekali dengan program team building yang telah berlangsung pada 26, 27 dan 28 Disember 2021. Last time kita organize team building kita adalah sebelum COVID, iaitu pada 2018, waktu itu di Port Dickson. Jadi kenapa pentingnya team building ini? Kerana V5 Group sangat mementingkan pembangunan modal insan untuk melahirkan the next generation quality generation dan quality leaders. Dinner ini juga merupakan sangat penting, tuan-puan. Kerana dalam dinner seperti ini kita akan melihat kembali pencapaian kita pada tahun ini dan juga akan membuka lembaran baru untuk KPI dan goal kita pada tahun hadapan. Dinner ini juga penting bagi kita menghargai usaha sama rakan-rakan niaga, vendor dan semua keluarga V5 Group yang telah bertungkus lumus memastikan segala sasaran yang ditetapkan dapat dicapai. Jadi sebelum saya pergi lebih lanjut, bagi saya percaya ramai dalam dewan ini masih belum tahu in detail lagi sejarah V5 Group yang sebenarnya. Jadi let me begin to introduce what is V5 Group is all about. Okay, kita tengok di skrin. Jadi V5 Group ni, tuan-puan, kita adalah bermula pada tahun 2012. Pada waktu ini kita hanya bermula di kedai mamak. Seperti yang kita lihat, pada 2012 kita tak ada office, kita tak ada apa, tak ada fax machine, tak ada photostat, tak ada apa. Kita hanya bermula di kedai mamak di Taman Ragam. Siapa tahu rumah saya dulu, mamak saya masih ada rumah tu, mamak tu dah tak ada. Lepas tu, waktu itu kita kenali dengan Vantage 5 Enterprise. Kenapa V5? V5 ni ialah point of view, point of view 5. 5 ni sebab berlima. Dulu kita start dengan berlima. Jadi sekarang kita ada seorang tu, partner saya Syaril Wahab, partner yang datang juga pada hari ini. Terima kasih Syaril. Okay, kita bermula berlima. Jadi point of view 5 ni sebab kita selalu brainstorm waktu tu. Kita ni fresh grad. 2011 kita graduate from UiTM Shalam. Jadi kita satu classmate ni buat set up a company sama-sama berlima. Jadi waktu kita set up, kita brainstorm, jadi kita kan Vantage 5, point of view berlima. Okay, jadi lepas tu kita start dengan Vantage 5 Enterprise. Kita pun tak ada duit, tak ada apa, kita ada RM70 je daftar SSM pada waktu tersebut. Okay, lepas tu pada 2013, kita Alhamdulillah kita upgrade daripada Mamak, kita pergi kat McD pula. Kita upgrade sikit. Pada Mamak kita datang ke McDonald pula sebab ada free wifi pada waktu itu. Dan pada 2014 barulah kita punya own pejabat. Kita sewa 2 lot office, satu lot dalam 500 square feet, 2 lot jadi 1000 square feet. Waktu tu barulah kita ada 4 orang staff. Dan pada 2015, kita punya sale kita dah achieve 1.8 million. Kita ada 3 office, kita ada 7 employee. Dan pada 2016 pula kita ada 4 office. Kita keep on growing, tuan-tuan. Jadi kita ada fabrication warehouse pada tahun 2016. Kita buka satu kilang fabricate kayu, yang mana kita buat kabinet dapur, kita buat kabinet almari, kita buat barang-barang untuk event dan exhibition in-house. Then next pada tahun 2017 pula. Pada tahun 2017 pula kita start kita dengan office dengan sales 12 million. Staff pun Alhamdulillah bertambah daripada berapa tadi, dari 27 ke 30 orang. Kita ada transport, kita beli setiap tahun kita akan letak KPI kita akan beli aset, beli lori, beli van, beli dan sebagainya. Jadi Alhamdulillah pada tahun ni kita banyaklah lori, van apa semua. Kita ada 6 biji, 3 biji lori 3 tan apa semua. Ini semua aset-aset yang kita buat.
Okay, lepas tu di bulan 18 kita pindah kepada Wisma Revive Group. Pada waktu itu staff 45 ke 50 orang. Jadi kita pula kita ada inject mesin sendiri, kita buat printing juga. Kita ni akan expand every year. Year by year kita akan beli mesin, kita akan sebagainya. Lepas tu 2019 our sales mencapai 15 juta. Jadi staff pula 28 ke 35. Pada waktu ini kan kita lepas pertukaran dalam politik isu ni, jadi kita menguncup sikit, tapi alhamdulillah sale masih berkembang juga. Daripada tahun 2020 kita mendapat super brand, sales 32 million. Jadi kita pada waktu inilah tuan-puan, ini waktu tahun yang penting di mana kita diversify. Kita buka subsidiary dalam VIFI Integrated, VIFI Development Construction, VIFI Technology, VIFI Healthcare, VIFI Defense, VIFI Travel Tours, VIFI Recruitment Agency dan VIFI Media Ads. Pada yang tak tahu, VIFI ni kita starting provide service untuk event. Jadi kita ni memang fokus untuk buat event management kepada siapa? Kepada agensi-agensi kerajaan, kepada agensi-agensi private. Jadi sebab tu saya bagi tahu orang, kalau kita boleh buat event untuk klien, kalau event kita sendiri hampa, lebih baik kita tutup bila event kami tu. Jadi okey tak event pada malam ni? Okey Alright. Jadi itu KPI orang lah. Tapi alhamdulillah saya ucapkan terima kasih. Saya pun okey. So, saya ni particular tuan-tuan. Memang saya memang particular. Apa kapet berkedut pun saya nampak, kapet berlipat pun saya akan bising. Memang saya macam tu. Jadi siapa yang tahu, tim-tim ni tak faham lah macam mananya saya punya cerewet, especially when it come to event. Jadi dan alhamdulillah pada tahun ini kita telah mencapai, pada tahun 2021 kita telah ada 72 permanent staff dan 25 intern. Kita sama juga, kita akan 5,000 warehouse, kita logistik dan transport, 2 lori, mesin dan semua. Kita ada management office kita ada in-house, dan alhamdulillah kita fokus, kita pada tahun lepas untuk Yayasan Revive Group, kita benar-benar achieve. Alright. Okay, jadi next. Jadi alhamdulillah along this 9-year journey, kita telah grow dengan sangat cepat dan capai banyak pencapaian. Okay, seperti yang kita tengok tuan-tuan, video yang dia mainkan di awal majlis tadi, itulah sedikit tentang what we have done in 2021. Okay, jadi inilah kita ada VIFI Group, lepas tu kita ada VIFI Integrated, Yayasan VIFI, Development Construction, VIFI Defense, Technology, Media, Recruitment and juga Travel Tours. Okay, perjalanan VIFI pada tahun 2021 ini sebenarnya bermula pada annual ini kita yang lepas di ballroom yang sama ini. Okay, jadi next. Okay, jadi inilah core value. Pada yang tak tahu, inilah core value VIFI. Kita ada 8 core value, iaitu committed, spiritual, creativity, consistent, discipline, teamwork, integrity dan juga result matters. Jadi apa pun kita buat, kita kena ada result. Kita nak dengar cakap-cakap, hearsay, tapi kita nak result. Result kita by evidence. Kita nak bertulis. Jadi kita boleh measure, result yang boleh kita measure. Okay, next. Okay, jadi alhamdulillah inilah antara pencapaian kita. Kita dah beberapa, kita diberi award mulai 2016. Kita ada Anugerah Semara Samara, Asia Pacific Top Excellent Award, The One Award, Malaysia Entrepreneur Industry Personality Award, Super Brand Award, Global Responsibility, Selangor Business Excellent Award, Master of Industry Recognition, Malaysia Prestige Industry Award, Brand Laureate, Asia Business Leadership Excellent Award. Jadi inilah alhamdulillah kita segala pengorbanan kita dihargai jugalah. Kita nampak. Okay, next. Alright, jadi mungkin sebahagian besar dari tuan dan puan yang hadir pada malam ini pernah bersama kita pada dinner tahun lepas. Pada waktu kita lancarkan 15 KPI bagi tahun 2021 dengan membawa satu momentum yang kuat, dan kita juga telah letakkan target untuk mencapai quality sales sebanyak 120 juta pada tahun ini. Sejujurnya saya personally juga sangat nervous dan risau pada waktu itu, sebab target kita letak ke almost 4 kali ganda dari tahun sebelumnya. Namun saya sangat yakin dengan kekuatan tim dan strategi yang diatur untuk memastikan target yang dirancang menjadi realiti, dan selebihnya kita bertawakal kepada Allah SWT. Pada first, second and third quarter tahun ini, banyak progress telah kita achieve but still not yet hit the target. Kita keep on track dan going strong walaupun telah beberapa kali diumumkan fasa MCO 2.0, MCO 3.0, PKPB, PKPD dan sebagainya. Tapi kita tidak risau, disebab kita dah learn our lesson from last year. Masa PKP mula di puasa dulu, around March 2020. Alhamdulillah masuk ke 4 quarter sehingga hari ini, kita telah berjaya capai target yang kita inginkan.
banyak breakthrough dan rekod baru, especially dalam sales telah kita pecahkan. Hasil kerja keras dan komitmen semua keluarga V5. Bagi tepukan kat semua keluarga V5. Jadi saya memang sangat-sangat bersyukur. Meskipun pelbagai cabaran yang datang, kita tak fully fokus. Pandang ke hadapan dan komited untuk mencapai kejayaan. Saya mengambil kesempatan ini untuk ucapkan jutaan terima kasih kepada semua yang terlibat secara langsung atau tidak langsung dalam memastikan semua perkara ini tercapai. Okay, terima kasih kepada semua. Dan saya juga ingin memohon ampun dan maaf. Sekiranya sepanjang tahun ini dan sepanjang pengenalan kita ni saya banyak, saya ni kadang-kadang agak garang dan tegas. Jadi saya mohon maaf lah, especially kepada team V5, key leader dan sebagainya, especially pada family. Kadang saya kurang masa untuk bersama family, pada isteri, kepada ibu. Mak saya baru-baru ni dia bising sebab tak banyak masa dengan dia. Jadi saya pun minta maaf lah mak, kadang kita pun terlalu pandang. Jadi insyaAllah lepas ni kita akan fokus balik kepada isteri juga. Okay, jadi untuk KPI V5 Group pada tahun 2022, saya bersama-sama dengan barisan Leader V5 telah berkampung 3 hari 3 malam untuk merancang 15 KPI baru yang ingin kita capai. Yang mana semua KPI-KPI ini merangkumi pelbagai aspek, termasuklah internal development, sales, CSR, financial expansion dan bermacam lagi. Jadi kita akan terangkan sedikit kepada tuan-puan apakah 15 KPI target pada tahun hadapan, sebab dinner ni kita ingin terang dinner ini lebih pada internal. Kita tak invite any other client, betul-betul internal, keluarga V5, team, family members, keluarga V5 ni tim staff V5 dan juga family members, dan juga kita punya vendor, supplier, kita punya strategic partner dan kita punya rakan-rakan yang bekerja kita ni betul-betul internal dinner. Jadi kita tak jemput invite, sebab kita kalau untuk external kita akan buat waktu puasa atau waktu raya nanti. Yang tu kita akan invite klien-klien. Sebab kan klien ni kalau kita jemput seorang, kalau satu tahu bergegar kat Putrajaya tu, mau bising lah kena semua tak jemput. Jemput seorang kena jemput 1000 orang. Jadi kita decide baik kita tak jemput seorang pun, kalau seorang update memang akan bising semua orang kat luar sana kan. Jadi kita memang betul-betul close circle dalam dinner ni. Jadi ini merupakan kita punya KPI pada tahun 2022 yang kita rancang, sebab kita kena bagi tahu. Sebab ni semua family dalam V5 ni, sebab kadang kita pun faham, kadang kita komitmen anak-anak ataupun suami-suami, isteri-isteri mereka ni terhadap V5 ni kadang lebih. Jadi kita kena terangkan, jelaskan kenapa V5 ni kadang-kadang sibuk, sebab kita ni banyak komitmen, sebab kita ada KPI yang kita perlu achieve. Supaya kita semua jelas, ibu bapa, isteri-isteri, suami-suami yang berada di sini, anak-anak sekalipun. Sebab tu saya kena terangkan apa KPI. Memang every year inilah yang saya akan terangkan supaya korang faham sacrifice untuk lepaskan suami korang untuk bekerja, untuk lepaskan isteri korang untuk bekerja, untuk lepaskan anak korang sendiri untuk bekerja. Sebab kita tak buat benda yang teruk, tak buat benda yang salah. Kita betul fokus. Pada waktu tahun depan di V5 ni kita sangat percaya kita punya first KPI empower Islamic culture dan spiritual. Di V5 ni kita sangat percaya konsep keberkatan is super important dalam setiap aspek yang kita lakukan. Macam yang saya selalu tekankan kepada keluarga V5, 80% is business is about keberkatan. 20% ni lah barulah 5% marketing, 5% management, 5% leadership dan sebagainya. Sebab 80% is about keberkatan. Jadi kita nak jadikan trust tu penting dalam KPI kita, supaya apapun dalam mengejar impian, kita akan jadikan ini sebagai satu priority. In fact, kita juga dah buat satu SOP mana kita tekankan Islamic culture ni di peringkat pre-interview lagi. Kita nak sebelum interview staff kita dah tanyalah soalan-soalan yang berkenaan Islamic culture ni. Okey. Nombor 2 ialah human capital development. Untuk 2022 kita target untuk develop another 20 leaders dari berbagai department, di mana kita sediakan career path dan training untuk make sure leaders kita capable lead team-team di bawah mereka satu hari nanti. Kita juga equip our team dengan skills dan motivation yang berterusan, di mana setiap dari mereka perlu achieve training hours. Setiap orang ni dia ada training hours yang dia perlu achieve. Okay. Nombor 3 adalah quality sales dalam setiap organisasi corporate. Sales merupakan tunjang utama. Jadi pada tahun hadapan kita target untuk achieve quality sales sebanyak 400 juta. Ya, dengar macam agak mustahil, tapi selepas tahun demi tahun
kita percaya dengan doa dan usaha tak ada yang impossible. And dulu pun kita cakap mustahil, 2022 pun, 2021 pun mustahil, 2020 pun kita rasa tak boleh, 2019 pun tak boleh. Tapi Alhamdulillah, along the way kita berjaya achieve one by one. Okay, jadi nombor 4 adalah establish or refine berhad through lead market. Di Refi Alhamdulillah kita dah grow dengan sangat cepat in this journey. But kita tak nak stay di tempat yang sama dan grow sampai di tahap ini saja. Our next target is to become one of public listed company dan juga venture into IPO lead market sebelum Oktober 2022. Nombor 5 ialah enhancement of business development. Of course, bila kita dah semakin berkembang, our business management perlu lebih strong untuk bersaing dengan kompetitor yang hebat di dalam industri yang sama. Sebab itu perlu kita mantapkan our business development department dengan skill dan capability, especially dalam pengurusan yang melibatkan documentation dan sebagainya. Okay, nombor 6 retaining ISO credential. Alhamdulillah kita berjaya mendapat ISO dan kita kena kekalkan. Tuan-tuan kena faham, untuk dapat ISO ni pertama it's not easy, yang kedua nak retain ISO tersebut lagi bukan mudah. Setiap aspek di dalam syarikat akan dinilai dan diaudit oleh SIRI. Okay, nombor 7 ialah advancement of digital workflow. Perubahan era digital adalah something yang every organisation kena adapt. Dan Refi juga tidak terkecuali, kita target untuk lebih develop our digitalization workflow supaya kita dapat tingkatkan productivity dan give the best to our client. Nombor 8 adalah optimization of administration unit, improve administration unit melalui satu sistem workflow yang lebih systematic dan komprehensif. Expansion of company asset and capital, kita kembangkan lagi asset capital dan juga stock market investment, dan kita akan penetrate into stock market investment. Nombor 10, massive branding and corporate identity. Alhamdulillah pada tahun 2021 ini kita telah diberikan beberapa penghargaan seperti Brand Laureate Best Brand Award serta Asia Business Leadership Excellence Award yang kita baru sahaja terima pada minggu lepas. Okay, yang dihadiri oleh GM kita Encik Sofi. Pada tahun 2022 kita aim untuk mantapkan Refi Group branding through our social media and large scale branding campaign. Dan kita juga target untuk menerima 4 high profile award dari dalam dan luar negara pada tahun depan. Jadi setiap tahun actually award ni jadi kita punya KPI. Kita letak, kita nak 3, kita nak 4, kita nak 3, 2, 1 kan. Jadi kita juga letakkan likers Facebook berapa banyak sebagai KPI untuk corporate.com. Kita letakkan likers, viewer ke apa semua dalam KPI. Nombor 11 ialah enhancement of operation department. Kalau sales adalah tunjang utama sebuah syarikat, maka operation team adalah tenaga bagi memastikan segala perkhidmatan syarikat dapat dijalankan dengan jayanya. Kita akan equip our operation team dengan impactful training. Our operation team juga perlu dan wajib achieve, ni memang konsisten, 95% daripada client feedback form bagi setiap projek yang dilaksanakan. Nombor 12, enhancement of creative department. Kita akan mantapkan creative department dengan penggunaan teknologi baru dan grafik serta pengurusan sistem media vector yang berkualiti, dan juga kita ada hire experienced people into the creative department. Nombor 13, enhancement of Yayasan Refi. Alhamdulillah tuan-tuan, di bawah Refi Group kita ada our own Yayasan Refi yang kita dah lancarkan secara rasminya pada bulan April 2021. Mungkin ramai tidak tahu, actually antara faktor terbesar yang banyak membantu Refi berjaya sampai ke tahap hari ini adalah kerana sedekah yang kita beri secara konsisten melalui CSR program kita. Untuk tahun hadapan pula, kita akan increase CSR contribution through our Yayasan Refi, di mana daripada sebelum ini, pada tahun ini kita allocate 3.6 million a year. Pada tahun ini 2021 kita akan tingkatkan kepada 8 million, 8 juta untuk bantu mereka-mereka yang memerlukan. Jadi kita mohon doa lah semua kan, supaya kita berjaya. Nombor 14, enhancement of financial department, tubuhkan satu lagi unit procurement unit di bawahnya. Dan nombor 15, incorporation of Refi subsidiary. Ini kita dah nak enhancement of Refi subsidiary lah. Okay, kita ni mempunyai impian di mana Refi Group ni akan grow sebagai sebuah empire yang akan mempunyai banyak subsidiary anak syarikat dalam pelbagai forte dan sektor. So far kita ada 9 subsidiary yang kita akan explore, dan juga kita akan
kita akan empower saksi-saksi ini supaya setiap saksi ini boleh bergerak sendiri secara independen. Itu target dan matlamat kita. Okey tuan-puan, jadi itulah 15 KPI kita pada tahun 2022. Kita sangat yakin dan percaya kesemua goal ini pada tahun 2020 ini akan dapat dicapai selagi mana kita berpegang teguh kepada our core value and fokus dengan target yang kita dah setkan. Suka juga saya ingatkan kepada semua keluarga B5 bahawa kejayaan ini bergantung kepada teamwork dan kerjasama yang utuh antara kita semua. Saya seorang tidak dapat dan tidak mampu untuk mencapai benda ini secara bersendirian. Saya perlukan setiap tangan semua orang untuk bantu kita capai matlamat kita ni. Dan kita sudah buktikan pada tahun 2021, walaupun sekali tengok nampak mustahil, kita berjaya atasi and achieve our goal. Jadi saya juga berharap agar tuan-puan di sini dapat sama-sama mendoakan kejayaan kami pada tahun hadapan dan tahun-tahun mendatang. Okay, jadi dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya Muhammad Syafiq Abdullah dengan ini merasmikan 15 KPI B5 Group untuk tahun 2022. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada yang berbahagia Dato' Haji Muhammad Syafiq bin Haji Abdullah, dan seterusnya mempersilakan ke pentas Encik Muhammad Saufi bin Mokhtar dan Encik Abdul Rahman bin Qasim untuk mengiringi yang berbahagia Dato' dalam menyempurnakan gimmick pelancaran. Selamat dengar amanat dan ucapan perasmian yang telah pun disampaikan oleh yang berbahagia Dato'